Jenya nusimwenga. Ama menyo kisi town nando monjolile nando mwanasiasa. Tuachire gukora ubutuki na kurigereri ing'ang'a kiera nyarekane ekerogo kia Matiang'i getoke ng'a Matiang'i obere president ya Kenya. Tuachire gwake hesabu ekero bagoikaransa emesa ebisa kubinde bia baiko ya bakamba abagere abakalenjini kobori omogusi ng'a chikuranire ngobwate orore ng'ansa mokitura kobere twanyore ntu tobwate 1 million bakamba babwate 3 million abaiko babwate 4 million abakalenjini babwate 3 million abagere babwate 1 million chinyingi ekero tukurigereri ng'a nkitura arweri ndi tomanye kuongoza Kenya atokonyora ntobwati kende siasa yegendrete gagusi neyenda mwamu eya forocho eyokwiraniria egesiomba ntotagete Matiang'i agende direction yeyege benga kinga abantu getemba nete chikura tochikwangana no ntotagete abantu gete basukume Matiang'i oko bategete koira chikura chobo senete chobo gumenele no bojumbe gozobo mzie tiga Matiang'i onyoro tagete gochikonegotiate in future tiga koleta abantu babere chilichekiti chiagusi bangirwe nga bachake komo campaign linga nga intuto tagete komo supporting nga tuachira amo nga komo support tole Matiang'i nginde bachikoirere birogo byobo gaba ne bochumbe kyangu tiga abantu bagusi babe amo bacho inie serikali because into the project mune project ya tongeli alibo machoge ntotagete cancer center yetu ya gusiga iga ebe funded na national government totagere kisi level 6 ebe elevated Charlie Mata Hospital erororo tebwati kende ime igere nyumba bosaigori yongo national government yarete chibintororo abantu baito bagenda orra abana nabang'ina nemeroberi yabang'ina ekorerwa ororo busiegenderere ntotageti tochake kwangwa ng'a tuachakire kubori o president nande more sure bunegesa gukyomogusi out of chikura tobwata obukura 1 million 30% will not vote 70% will go to the ballot. Out of the 70%, 25% will be voted to the government. Another 25% will be voted to somebody else. Another 25% will be voted to Matiang'i. Igo chine chikura chobo president go seto aga kungaini. Tiga bantu baito batie kungaini lelia bagusintura nyara go chamo. We wanted a serious campaign. Matiang'i ngo chaka 2022 paka go ikera 20 bone gamuna toreiga kango isire ko kava Kenya. Matiang'i onye kare gasi ago kora kuri musara 1 million. Tigati garo kare gasi tabaza kungainwa minyoka go changa ne kiro go president yaje ko vote. Because iga koira na nka tuja go chandika na go jikoriye position ye ya World Bank te go toka chinga kichu.